Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja saiyúm de añára UNO noya website or mazé añárar fúon nombor ore keéngoríyore update goríyum de, UN or hañsé foóñsaiyum de, hínor babote saiyúm. Tóile onorá beci cúndor gorí saibá. Aññí ekkul dóri arekbar cúndor goríyore dahái. Óile cúrur mazé Google or mazé góliba, góli baade endilla gorí lekíba ya, www.refugeemalaysia.org hoi. Baade siba mariba yar mazé. Baade contact us or mazé siba mariba. Siba mari baade añára eggúa menu r mazé góli sai. Menu r mazé ki ki asé sai. Ok, menu ttú neeli zaigói añára. Menu ttú neeliyóre ór mikká endilla goríyore last foijjonto añára théli, ór mikká théli. Ór mikká last foijjonto théli baade, ar yar mazé what kind of help would you like, tuñí ki modot soódde? Tóile tuáñttú fún nombor update gorá foredde tolla, aññí ere mark di di híyar mazé siba mariba. Siba mari baade next or mazé siba mariba. Yar mazé consent or mazé siba tik diba. Tik di baade ór mikká yíanot endilla gorí tuliba, are you registered with UNHCR? Tuñí register óiyo né UNHCR, mani card faiyó né? Yían mazé siba mariba, siba mari baade yar mazé on icára gorí diya táiba. Yar mazé onor zennúa niki UN card or file nombor zennúa asé, onor family nombor zennúa niki asé, híba yar mazé cúndor goríyore gollot no fán gorí héndilla goríyore lekíba. Héndilla gollot no fán gorí lekíba. Aññí blur gorí di de kiyólla hoilé ibá ar zonor nombor de tolla. Yar baade option yíanot aibá, UNHCR individual nombor or mazé aibá, onor UN card or lamar zennúa nombor asé, nombor híba cúndor gorí yar mazé gollot no fán goríyore aste aste lekí diba. Tóile aññí aste aste lekí de kiyólla hoilé gollot no fán, onoré cúndor goríyore buzí faro fán. Ar ze honó kiyóttu zodi ki goittó mone hoór hoilé onorá cúndor goríyore gorí faro fán. Baade yar mazé full name or mazé aibá, full name ot aiyóre onor UN card or mazé zendilla zendilla nam asé, héndilla héndilla nam yíanoré cúndor goríyore lekíyore diba, onor nam có, onor bafor nam có. UN card ot asé de héndilla. Lekké óile yar baade onor zennúa noiya fún nombor bodoliba, híba yar mazé cúndor goríyore lekíba. Onottú zero diya no foribó, kiyólla hoilé zero ere asé de tolla. Te onor noiya fún nombor gua, yar mazé noiya fún nombor gua lekíyore diba. Lekí di baade lamattú areggúa alternative nombor, onottú nombor honó oinno nombor ar asé né? Tákedde óile nombor duwá tákedde óile duwá di faribá, ar zodi no tákedde óile óttu diyó de híba yar mazé arekbar tuñí lekí di faribá. Onottú zodi dusára zodi ki telifón nombor tákedde óile, UN or mazé duwá nombor diya forer hoilé, one lamar íbar mazé nombor íba di faribá. Ar zodi no tákedde óile, dunúa ekkurilla nombor lekí di faribá. Yar baade one email or mazé aibá, email option or mazé aibá, yar mazé onor Gmail zennúa niki asé, Gmail luwa yar mazé cúndor goríyore lekí diba. Toi onor Gmail gollot no fán goríyore lekíyo, kiyólla hoilé onor Gmail or mazé onoré auto generated ekkán, onoré ekkán giya aibó, form one ziyán fill up gorór, yían ere aibó hísafe onor email gollot no fán. Endilla gorí cúndor goríyore aste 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 lekíba. Email or mazé uggúa letter golot óile, uggúa nombor golot óile, héñtte yó onoré email no foóñsibó hétolla. Cúndor gorí aste aste lekíba, ekkána cómai lailé yó. .com. Yar baade yar mazé aibá address or mazé, onor address san cúndor gorí lekí diba, onor góror address. Toi góror address, Karenor bilor habosor mazé, ya fanir bilor habosor mazé address asé, address iyantu loiyóre cúndor gorí yamma lekí diba. Ar zodi onottú muki azi táke de óile onor full address yamma lekí diba. Ekkán aiccó sobor goró, añáttu yó leká forer hísabe. Onora aste aste saiba, cúndor goríyore buzí faro fán, ar onoráre onora nize kúde gorí faro fán. Iín goríbar cómot ze elóm zana no fore, sibi sibiyore, sai saiyore, video ibá sai saiyore cúndor goríyore gorí fariba. Yar baade state or mazé aiba, tuñí one hon state or mazé táko, añára Polofinangot táki de etolla, Polofinang hoiyore tuaiyore yar diyum. Baade yamma tik diba, diba de yamma de verify you are human. Tuñí human de, tuñí insán de yián verify goríbolla yamma de uggúa tik diba. Diba de yamma de submit or mazé aiba, submit or mazé uggúa siba mariba. Baade one arekbar, one ziín niki fill up goijjó, híin one arekbar check gorí só. Aijjó already submit goijjá no, ói no zagói. Age one ekkán ekkán beggún iínore cúndor gorí check goró. Check gorí baade yá lamattú yíañt asé success óiye buli hoi. Baade submit or mazé siba maijjí. Siba mari baade, ok, onor yían submit ói giyói. Taiyore mark diyore dahá diya mazé submit ói giyói. Baade ar mata só, one, onora mata só, your submission regarding updating phone number has been submitted. Te one hon taríkot, hon macor, ho tarík, hon conot, hó baze submit goijjé de yián complete ói giyói. Yar baade one onor Gmail or mazé góliba, góli baade ere auto generated message ekká aiccé, yar mazé góliba. Góli baade onor phone number update óiye de yíanor form ziyán niki one fill up goijjó, híyan yar mazé UN or torfóttu foóñsaiye. One dekór onor update gorá óiye né náki no óiye. Acá gorí onora beggúne buzí faijjó buli. Toi endilla goríyore phone number ore update goríba. Assalamu alaikum.